Bismillahirrahmanirrahim. Wat tasmiyatu awwalahu lima rawa Nasa'i wa ghairuhu an Anasin qala talaba ba'du sahabi Nabi sallallahu alaihi wasallam wadu'an falam yajidhu faqala sallallahu alaihi wasallam hal ma'a ahadin minkum ma' fautiya bima'in fawada'a yadahu fil ina'i alladhi fil ma'u thumma qala tawadda'u bismillahi fara'aitul ma'a yafuzu min baini asabi'i hatta yatawadda'u wa kanu nahwa sab'ina. Wal wadu'u bi fathil wawi al ma'ul ladzi yatawadda'u bih. Wa qalu bismillah qailina dzalika. Wa huwal muradu bit tasmiyati wa akmaluha kama qala fi syarhil Muhadzabi bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara fi anna haditsa Abi Daud wa ghairihi kullu mri'in dzi balin la yubda'u fihi bilhamdillah fa huwa aqta' min jumlati riwayatihi bismillahirrahmanirrahim. Aqta'u ay qalilul barakah. Fa in taraka amdan aw sahwan fa fi asna'ihi ya'ti biha tadarukan laha wa la ya'ti biha ba'da firaghihi kama qalahu fi syarhil Muhadzab li fawati mahalliha. Wa qala fi idza ata biha fi asna'ihi yustahabbu an yaqula bismillahi ala awwalihi wa akhirih. Wal muradu bi awwalihi ghaslul kaffaini wa yustahabbu an yanwiyal wudu'a awwalahu isaba ala sunanihil mutaqaddimah ala ghaslil wajhi. Fayanwi wa yusammi inda ghaslil kaffaini kama saraha bidzalika fil Iqlid. Dan bermula sunatnya wudhu yang kedua itu baca bismillah pada awalnya wudhu. Nyoe gata keudeh sunat wudhu adalah pertama siwak, yang kedua baca bismillah bak awai wudhu. Karena barang nyang geuriwayat lé Nasai dan kon Nasai daripada Anas, peue geupeugah lé Nasai, peue geukheun lé Anas, talaba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wadu'an. Geumita, menuntut, mencari, talaba inoe mencari, oleh sebahagian daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam air untuk berwudu. Wadu'an, ie untuk tui sembahyang. Falam yajidhu, maka tidak memperdapat air yang dituntut, yang diperlukan untuk berwudu. Maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, lheueh para sahabat nyang mita ie hana ie, geukheun lé Nabi, "Hal ma'akum min ma'un?" Adakah beserta seorang kamu sedikit air saja? Na mubacut ie bak droe, na ie mubacut mantong. Artinya ma'un nyan adalah ie nyang syai'un, syai'un minal ma'. Secara nakirah bukan? Berarti ma'un, adakah daripada kamu itu air yang namanya air? Yang terbenar nan ie mantong, berarti ada bacut jeuet. Berarti kheun ma'un nah. Ha, meunyoe kheun al-ma', meunyoe ie tui seumayang, itu kasih untuk seumayang lah. Nyoe asai ka na ie mantong. Nah, berarti nyoe dan tui seumayang ramé, na ie bacut. Jadi ma'un itu kata-kata nakirah, itu terbenar seberapa saja ada air. Bina mana-mana mantong jeuet. Dina mantong jeuet. Fa'utiya bima'in, maka diba ie bacut. Fawada'a yadahu fil ina, maka geupeuduek jaroe Nabi dalam beujana, alladzi, yang padanya beujana itu ie tanyoe, ie nyang ni tanyoe. Tsumma qala, geukheun lé Nabi, "Tawadda'u bismillah," berwudu olehmu dengan nama Allah. Di hal keadaan kamu berkata dengan nama Allah. Maka kheun Anas, "Ra'aitul ma'a yafudhu min baini asabi'." Lôn kalon ie terpancar di antara asabi'nya Nabi. Jadi jeuet keu kran ju jaroe Nabi. Itu bi ie, ie nyan jeuet keudroe jih nan. Jadi nyang syawék tanyoe keu masalah ie teubiet bak jaroe Nabi. Hatta tawadda'u, sehingga na mewudu ubé na sahabat, wa kanu nahwa sab'in, dan na mereka itu sahabat yang mewudu bak ié bak jaroe Nabi bunoe sekitar 70 droe sahabat. Nyang tueng ié seumayang ngon ié beureukat. Jadi nyang jeuet syawahid geutanyoe adalah bak kheun lé Nabi, "Fatawadda'u bismillah." Jadi watée tameuwudu geubaca bismillah. Wal wudu, bermula kata-kata wudu. Jadi lam hadis nyan dituntut lé para Nabi sallallahu alaihi wasallam, lé sahabat Nabi akan wudu. Peue makna wudu? Wudu baca jih dengan geupathah waw, yaitu ié nyang tameuwudu dengan ié nyan. Meunyoe wudu buet. Wudu ié nyan ni. Ngi boh na inoe wudu. Wudu na inoe. Ié gaji dah wudu gitu ya. Inoe keu boh na wudu keu ié beutôi lam blang. Masa Arab meunyoe wudu ié jeuet tu nyang teusediakan tu itu mah. Kulah-kulah nyan wudu nyan. Wudu, kulah nyan tu bayang bak masjid nyan wudu keu. Nyang keu bana wudu, meunyoe bahasa Arab, wudu kan ié duek-duek awak nyan malingka nyan, apa, ié meuduek-duek nyan. Hayya muawa serai duek, wudu. Ini dia. Dan bermula kheun Nabi bismillah, artinya hal keadaan mereka itu berkata, hal keadaan kamu, tawadda'u, berwudulah kamu, hal keadaan kamu itu yang mengatakan dengan nama Allah. Nah, makna bismillah ini dia qailina bismillah, kadzalika itu bismillah. Wa huwal muradu bi tasmiyati, itulah membaca bismillah yang dimaksud dengan tasmiyah. Dan sempurna tasmiyah sebagaimana barang yang dipeugah keudroe Nabi dalam Syarah Muhadzab, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wa dzakara fihi, dan geusebut lé Nawawi dalam Syarah Muhadzab, anna hadisa Abi Daud wa ghairihi, kullu mri'in dzi balin la yabda'u bihi bil hamdalah fa huwa aqta' min jumlati riwayati bismillahirrahmanirrahim, aqta'u wa qalilul barakah. Geucakap lé Nawawi dalam Syarah Muhadzab, peue geuseubah geupeugah lé Nawawi lam Syarah Muhadzab, hadis Abi Daud nyang geupeugah, "Kullu amrin dzi balin yabda'u fihi bilhamdulillah fa huwa aqta'," sebahagian riwayat hadis kon deungon alhamdulillah geupeugah, tapi deungon bismillahirrahmanirrahim. Jadi, na sebahagian riwayat deungon Fatihah, na sebahagian riwayat deungon bismillah. Meukeusud aqta'u adalah puntông, yakni qalilul barakah. Meunyoe aqta' ureueng puntông jaroe, puntông jaroe kan hana sempurna. Nah, jadi niet beureukat hana sempurna makna jih. Hana sempurna kebaikan. Fa in taraka amdan aw sahwan fa fi asna'ih, meunyoe tinggai bismillah sengaja ataupun tuwoe jih, fa fi asna'ihi ya'ti biha, maka ia datang pada pertengahannya bismillah, pada pertengahannya wudu, tadarukan laha, untuk mencabut, mendapat kembali baginya bismillah. Itu cerita tadaruk kan, itu apa, tadaruk, mana tadaruk? Atra nyang tinggai tak cok lom peue mana? Tak seutôt, tak cok, tak trok, tapiléh atra nyang ka tinggai, tapiléh atra nyang ka tinggai, ya. Jadi mentadaruk atau mengerjakan baginya bismillah yang telah ditinggalkan pada pertengahan, pada awalnya. Bismillah nyang ka tinggai bak awai, inoe tagantoe. Tadaruk tagantoe bak teungoh. Wala ya'ti biha ba'da faragh, dan hana payah lé peudatang deungon nyan bismillah meunyoe ka lheueh selesai wudu. Meunyoe ka lheueh selesai wudu, hana tadaruk lé. Tapi meunyoe mantong teungoh wudu, jeuet membaca bismillah mantong, geulantoe tabaca bak awai, mantong tadaruk. Sebagaimana geupeugah lé Nabi lam Syarah Muhadzab, li fawati mahaliha, pakon hana tapeudatang meunyoe ka lheueh selesai, wala ya'ti biha ba'da faraghihi, hana dipeudatangkan deungon nyan bismillah meunyoe ka selesai wudu, sebagaimana berpendapat Nabi lam Syarah Muhadzab, karena ka luput tempat baca bismillah. Ha. Ka lheueh seumayang, peue tabaca malom. Wa qala fi, dan geukheun lé Nawawi lam Syarah Muhadzab lom, "Idza ata biha fi asna'ihi yustahabbu an yaqula." Apabila ibaca bismillah bak pertengahan wudu, sunat bahwa takheun bismillahi awwalah wa akhirih, awwalihi wa akhirih. Dengan nama Allah ala awwalihi wa akhirih, mulai dari awal dan hingga akhir. Dengan nama Allah dari awal hingga akhir. Meureuek dengan awalnya turah dua tapak tangan. Dan disunatkan bahwa ini akan wudhu pada awalnya. Rhah dua jaroe. Kubi pahala di ateueh sunatnya, sunat rhah dua jaroe yang telah dulu di ateueh rhah muka. Jadi sebelum rhah muka tadi na rhah dua jaroe. Na rhah dua jaroe, na istinsyak, na madmadah. Nyan seumaja rhah dua jaroe, dia ka sunat taniet tatui seumayang. Taniet tabeurudhu. Supaya mangat meurumpok pahala. Pahala sunat. Nyan aku dah rhah nyan hanjeuet keu rhah awai sunat, awai udhu, nyang meurumpok pahala mana taniet. Maka oleh karena demikian, jiniet ia seorang dan baca bismillah ianya seseorang meusigoe ngon rhah dua jaroe. Ini nak baca bismillah, ini niet udhu. Begitu tarhah jaroe, bismillahirrahmanirrahim, sigoe. Hana bismillahirrahmanirrahim baru dah. Hana. Jadi, cara tueng seumayang, bismillah, niet, lidah, até, buet, meusigoe bak rhah jaroe. Kiban, istishab, hana payah niet, tapi meunyoe ka buntung, payah taniet lagi. Sabab muka ka wajéb. Meunyoe ta istishab niet nyan, hana peue-peue. Mesti lé gadang-gadang buet, seluruh buet nyan untuk udhu, untuk udhu, tapi tamuka mantong. Mana kasut daripada udhu. Jadi, nyang peureulèe taniet tanyong, meusigoe pajan? Nyang meusigoe sigohlom udhu, nyang meusigoe untuk keu bismillah. Meusigoe keu sunat bagi sujud zikir, teumasok bismillah. Ha, watèe taniet baca bismillah, tasunat tameusigoe ilèe. Sebelum udhu, tanyoe tameusigoe, siap tameusigoe, nyan tatueng udhu, takheun bismillahirrahmanirrahim. Nyan sigoe bunoe, sigoe ya kalau. Kalau bismillah. Oh, nyan baru tameusigoe kepada udhu, oh, nyan baru tamadmadah, taistinsyaq. Nyang meunan ka tabuet. Dapat tunggu na. Kiban bak dalam, bro? Bayanwi, ya. Ha, kenapa? Maka ini dengan hati baca bismillah lidah, kemudian diniet dengan lidah, dengan niet daripada niet udhu. Jadi tabaca, taniet dengan lidah, keupeue dengan lidah lom. Jiniet dengan hati dan dibaca bismillah dengan lidah, kemudian diniet dengan lidah. Jadi lafai baca, lafai niet. Pane niet nyan dengan niat daripada niat-niat udhu. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a. Lam até beukata niet. Lam até taniet, bismillah tabaca, oh nyan nawaitul wudu'a lom tabaca, ataupun nawaitu raf'al hadasi tabaca, niet lam até, bina niet udhu nyang ka lheueh geupeugah di baroe udhu ni. Ha, jeuet walau tarafa' hadas dong. Nawaitu raf'al hadasa biniyatil wudu walau rafa' hadas. Nyang taniet ngon até cit, taniet ngon lidah cit. Padahai kon hana rafa' hadas, inan pane na rafa' hadas, mantong sunat udhu. Tapi jeuet cit niet rafa' hadas. Sama rafa' hadas inan nan niet udhu kheun. Walaupun gohlom udhu, walaupun sunat tajdid, jeuet taniet rafa' hadas. Ha, inoe ka jeulaih. Jadi, taniet tajazam até nyoe tapeubuet barang nyoe untuk turi seumayang, nyan makna niet. Saja nyang keu tapeubuet nyoe deungon sengaja-sengaja, tu hana teupeugah peugah. Jadi, sahaja nyan hana takheun ngon até. Saja aku berwudhu, berarti tameuwudhu nyoe cit, saja tapeubuet nyoe untuk wudhu, nyan makna niet. Jadi, sahaja keu nyan kon takheun saja. Makna jih tapeubuet nyan beusahaja. Bukan dengan meupeubuet, hana beusahaja kheun. Di sahaja aku berwudhu, makna jih nyan geutanyoe tameuwudhu dengan sengaja. Makna jih. Dengan sengaja tameuwudhu, dengan sengaja tarafa' hadas, jeuet cit. Pajan masa tayakin, tajazam lam até tanyoe buet nyan untuk tawudhu, watèe tarhah jaroe. Dan watée tarhah jaroe keuh tabaca bismillah, óh nyan tabaca lafai niat, nyang mana jih lidah. Wa yastaku qablal madmadah. Yôh gohlom taneuk madmadah baru tameusugoe sigoe. Baru taculok ie lam babah ngon lam idong. Fal muradu bil awwaliyati taqaddumu jam'i dzalika ala faraghi ghusli ghaslil kaffaini au alal madmadah. Fala mu'aradah wala hajata ila daf'iha biqaulihim inna siwaka awwalu sunanihil fi'liyah allati fihi la minhu. Wa innal basmalah awwalu sunanihil qauliyah allati minhu wa kadza niyat wa inna ghaslal kaffaini awwalu sunanihil fi'liyah allati minhu aidan. Nyoe untuk geutulak ureuëng peugah le that minhu, minhu tu mah. Hana payah tapeugah minhu, minhu nyan. Jadi tapeutanggong laju makna terdahulu madmadah. Terdahulu basmalah di ateueh rhah jaroe adalah terdahulu selesai, bukan terdahulu mulai, kan terdahulu mulai. Ha. Jadi tapeusigoe. Bismillah meusigoe ngon rhah jaroe. Peue makna awai bismillah jaroe, awai lheueh bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu, kita mantong tarhah jaroe. Ha. Nyan makna terdahulu. Jadi nyan menurut Qurtubi. Jadi murad dengan awaliyah, nanti membaca bismillah bak awai uduk, kan apa? Meunyoe neupeugah bak nyoe bismillah, membaca sigoe ngon rhah jaroe, peue jeuet peugah bak awai. Nyan. Taqaddumu jami'i dzalika ala faraghi ghasli. Terdahulu seluruhnya, peue seluruhnya? Lafai niat, niat dan lafai bismillah. Di ateueh ho terdahulu, di ateueh selesai rhah jaroe, bukan di ateueh mulai rhah jaroe, nyan makna awai. Peue phon meusigoe, selesai awai awak nyoe lhée daripada rhah jaroe. Toh lhée baca bismillah, lafai niat dan niat ngon até. Ka jeulaih? Summa yanwi bilisanihi, na fungsi geuatah ngon summa tarakhi na. Nyan keuh le sami, memang awai bismillah. Nyan di antara tasmiyah dengan lafai uduk, bah awai bismillah. Nyan tartib dua, tartib di antara tasmiyah bilisanih ngon wi bilisanih, ngon yanwi bilisanih. Meunyoe yanwi biqalbih, nyoe jeuet istishab. Jeuet taistishab. Teungoh tarhah jaroe mantong taniet, teungoh tabaca bismillah mantong taniet, teungoh tabaca niet mantong tinggai niet. Jadi, makna jih istishab jeuet tapeusertakan mantong. Meunyoe nyoe ka hana mungken, teungoh tabaca bismillah, jeuet tabaca lafai niat. Tapi meunyoe buet até, hana geuatah ngon summa lantaran bisa ma'iyah, bisa bersamaan. Ka awai talafaz ngon lidah lé keudroe baru ngon até, usalli, nawaitul ghusla. Ban cara ngon até kan? Ngon até lé. Ngon até lé. Até pih lidah lé. Jiniet deungon até. Nyoe hana geuatah, hana geuatah peue awai. Jadi, jeuet peusigoe, niet ngon até, bismillah, oh nyan niet ngon lidah. Di antara bismillah ngon baca, nyang mungken tartib mantong geupeugah. Nyang payah tartib geupeugah ngon summa. Meunyoe niet ngon até nyoe, istilah jih kiban takheun, jeuet menyertai, jeuet menyertai. Oh, hana tamenyertai, watée tabaca ngon lidah baru taniet ngon até, nan mulai nyan pih jeuet. Berarti watée tabaca bismillah, lom na niet. Untuk meunyoe watée baca bismillah, watée taniet ngon até, meusigoe ngon lafai niat. Nyoe berarti bismillah geutanyoe hana itamong dalam sunat udhu. Maka sejak tabaca bismillah laju, beukana niet. Kon beusah, beukana niet. Nah. Teuma keupeue geujak sunat niet ngon até, geujak sunat lafai niet lom. Niet peue kheun, lafai niet nyoe untuk jipeuingat lidah, jipeuingat até. Keupeue jipeuingat? Bak nyang wajéb keudeh. Jipeuingat keu keue jih. Sebab pada tasah muka tu. Jadi deungon talafai niat nyan, watèe tasah muka tu, ka jazam tu lom. Jadi nyang penting niat. Di sinoe sunat niat. Maka niat sunat adak hana talafai hana peue-peue. Jadi lafai niat sunat untuk sunat, untuk niat wajéb tadi. Kiban? Makna niat nyan talaffuz niat. Kheun nawaitul wudu'a. Nyan niat bilisan kheun. Meunyoe niat bil qalbi jazam. Dia tapaham summa yanwi bilisani. Summa berarti na arti taraki, berarti lafaz niatnya berarti. Nyan jelas nyan tartib, taraki untuk lele. Taraki nyan min haitsu, min taraki itu min haitsul umur. Jadi taraki nyan adalah mana taraki ada pasti ada BO je, tapi menurut keadaan. Jadi dina taraki. Lagèe meuteurtib di antara rukun khutbah. Taraki jih bèk ilèe dua rakaat seumayang kan. Ha, nyang keu taraki. Meuteurtib di antara boh-boh seumayang jamak. Ha. Bèk taraki, yaitu bèk leubeh daripada qamat. Jadi menurut keadaan. Jadi kon dalam arti nyan beumuceh keudeh, lheueh tabaca baru pai rapiôh di azan hana. Jadi, kiban? Sebab ini makna niat na macam niat bil lisan itu talaffuz. Sabab mana? Jadi waktu talaffuz meulajih jilafai niat. Justru yatalaffazu berarti jiniet dengan lidah. Arti jilafai ni, lafai niat. Mana jiniet dengan lidah, melafaz niat. Jiniet dengan até, menjazam niat. Tapi niat itu kan kasad. Talafaz kasad geutanyoe ataupun tajazam kasad geutanyoe. Jadi, niat dengan até nyoe menjazamkan kasad, kasdu. Ha, tapeujazam. Buet. Jadi, yanwi bilisanih makna daripada talaffuz bilisan, ya talaffuz biniat. Teutaklimatan minhaj nyang geupeugah meusti niet watèe rah muka. Ini tu ayat. Apa? Dia mesti wajib. Dalam arti, meunyoe hana taniet watèe rah muka, beutak ka taniet bunoe, hana taisihab lé, hana sah. Sabab watèe tameuwuduk, watèe tameubaséh wuduk pun hana niet. Pih meunan, meunyoe watèe tarah babah na keunong mirah bibi, ka jeuet nyang keu wajéb. Watèe tarah muka ada hana isihab niet na pulé, ka kira rah muka nyan, sambungan rah. Cuma hana tertib sagai. Ka taistinsyaq ka nyoe ka jeuet ban tarah, sama dengan tarah ka keunong mirah bibi, ka lheueh taniet rafa hadah inan. Kemudian ka taistinsyaq lom, ka takumur-kumur, ka dua goe, kemudian baru tarah muka laén. Hana lé niet bunoe tarah muka laén. Ka jeuet ngon niet bunoe peugah. Cuma ipaseue sagai, hana lé mualat, nyang ka laén cerita. Niet ka sah. Watèe keunong mirah bibi. Berarti na dua goe talafuz, ya, watèe rah muka tu nawaitu. Hana inan talafuz untuk keudeh inan, niet keudeh. Talafuz inan. Talafuz biniat inan hana lé watèe rah muka, hana lé talafuz biniat ini, hana lé. Jadi, nyan, niet nyan adalah niet untuk meurumpok pahala, kon niet untuk sah uduk. Liyusaba ala sunanihil mutaqaddimah ala ghasli wajhi. Termasuk sunat tasmiyah. Bak meutugoe, eh? Bak bulan Ramadan na niet meutugoe, eh? Kiban? Bak meutugoe ke bulan meutugoe. Dah niet meutugoe, kui bang kena meutugoe. Nya. Tameusugoe, eh? Berarti tak istishab lah, meusugoe untuk sunat uduk. Istinsyaq untuk sunat uduk, madmadah untuk sunat uduk, istishab ni aju hana payah mulai lé ni nah. Jadi, pajan tameusugoe nyang keu lhèe dua boh nyan payah staki, ya. Wa yastaku qabla madmadah. Ha, dan nyoe gohlom taneuk madmadah, tameusugoe. Nyan keu tartib wudhu. Ha, tameusugoe. Wa ghaslul kaffaihi, wa ghaslu kaffaihi. Dia tameusugoe. Oh. Lheueh tabaca bismillah, rhah dua palek jaroe. Buet lagèe bunoe apa? Nyoe ka lôn peugah. Sunat rhah dua palek jaroe nyan sorang. Watèe kheun kaffaihi, nyoe 'oh kuek kheun, 'oh kuek watèe. Ji na dua boh, na zahiran, na batinan. Zahir dalam, batin luwa. Likot. Nyoe likot jaroe kheun. Nyan zahir. Rueng likot saboh cit. Batin, peue lagèe pruet jaroe. Nyan peue fa hadisu Syaikhaini, ya? Ya? Fa kali hadisi, ya? Pakon fa? Kiban? Ilôn fa, pakon fa, tengah, pakon fa. Ana udah khabar. Kan tadi. Peue na peugah hadis, peue na peugah dalil. Nyoe hadis pane bak sunggoh Nabi, bak sunggohnya. Nyan hadis nyang keu nyan, teuh hadis nyang keu. Hadis nyang keu Abdullah geusifeuet, Abdullah bin Zaid geuwasah wudhu Rasulullah, nyang keu hadis. Maka belum hadis itu. Ha, kan? Bak hadis Syaikhaini. Jadi na ibarat nyang li, ya. Kadang ibarat gob. Sabab itu no, lé untuk peugah, oh, dalil kan? Kan dalil jih, dalil jih nyang keu Abdullah bin Zubair geuwasah Rasulullah. Wa ghaslu kaffaini ila ku'ain qabla madmadah. Lil ittiba' rawahu syaikhan. Inoe lil ittiba' rawahu syaikhan. Laén lil ittiba' mandum rawahu syaikhan. Berarti li hadisi. Kan fa hadisi, fa hadisu. Nyoe fa hadisu Syaikhaini khabar hana peue kheun, hana jeulaih. Jeulaih tapeugah khabar hana muphom-muphom. Maka beuna hadis Syaikhain itu bahwa geuwasah. Bahwa geuwasah apa ni? Nyang keu nyan hadis. Karena hadis nyang oleh Syaikhain, mudah-mudahan di, karena sebagaimana barang sebahagian ibarat, ha. Dan kita lain. Lil ittiba' aju, rawahu, apa kheun, lil ittiba' rawahu Syaikhan. Karena ittiba' riwayat Abu Mutabak lé Syaikhan. Karena hadis riwayat Bukhari Muslim meunakal daripada Abdullah bin Zubair, bahwa sungguhnya Abdullah bin Zubair geupeugah sifeuet wudhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geulakée Nabi akan ie, maka akfa'a minhu ala yadaihi, maka geuplè daripadanya ie di ateueh dua jaroe-Nya Nabi, faghasalahuma salasan, geurhah keudua jaroe aju lhèe goe, summa adkhala yadahu, keumudian geupasoe jaroe gobnyan lam beujana, fastakhrajahu, geupeuteubiet ie lom, famadmada wastansyaqa, nyan baru madmadah dan istinsyak, min kaffin wahidatin, daripada jaroe nyang siblah, jaroe nyang satu. Fafa'ala dzalika salasan, geupeubuet nyan lhèe goe, ila akhirih, hingga akhir. Nyang keu dalil nyang bahwa sunat rhah dua jaroe yoh gohlom rhah muka. Fa in lam yatayaqqan tuhrahuma bi an taraddada fihi kuriha ghamsuhuma fil ma'i qabla ghaslihima. Bunoe sunat rhah jaroe. Tapi meunyoe hana teuyakin jaroe nyan suci, nyan meukruh ceureulob dalam beujana. sebelum rhah keduanya, karena na hadis, "Idza staiqadha ahadukum min naumih," apabila teukeujot seorang kamu daripada teungeut jih, "fala yaghsil yadahu fil ina," maka bék ceulop jaroe jih dalam beujana, "hatta yaghsilaha salasan," sehingga irhah. Fala yaghmas wa fala yaghsil. Fala yaghsil yadahu fil ina. Bék irhah sama dengan bék irhah jaroe lam beujana, bék ceulop. Sehingga beukali irhah akannya jaroe lhée goe lé, jadi geurhah di luar beujana. Pakon, fa innahu, karena ureuëng nyan hana jiteupeue aina batat yaduh, pat idom jaroe jih beuklam. Watée teungeut, hôi cudok jaroe nyan, kadang kala reumbong. Kala uram ék deh, ya. Maka, jadi huköm rhah sunat, tapi meunyoe hana tarhah kiban, ya, meunyoe hana tayakin suci baru makruh. Meunyoe tayakin suci wajéb. Meunyoe tayakin suci. Meunyoe hana tayakin suci makruh. Meunyoe tayakin suci hana makruh. Khilaf aula. Tapi meunyoe tayakin hana suci ka wajéb. Jadi nyang makruh meunyoe hana tayakin suci, lagi ragu teuh suci. Bék tayakin najih, nyang keujeuet geuai mana hana tayakin suci, taraddud pada nyang suci. Bék tapham keu yakin na najih, sabab meunyoe yakin najih sika wajéb rhah. Meunyoe ragu-ragu najis, di aleue rumoh, leubeh gét pakai silop sunat, ya. Ya. Hana dum peugah wéh weueh. Ya, meunyoe wéh weueh, ka hana sunat lé. Meunyoe karena wéh weueh, ya, hana sunat. Sabab hana pat ragu teuh. Ragu teuh, meunyoe ragu teuh na takalon. Ha, ék dicak, nyan ka gadôh. Hôi ba ka. Peue iba keunoe, peue iba keudeh, ka ragu. Ék dicak hana takalon, dicak hana takalon itoh ék, meubiasa na itoh ék dicak inan, kadang ka lheueh itoh, ka lheueh tampôi ék namiet. Nyang wéh weueh, mak lheueh that peue kadang. Tapi meunyoe na tanda na pat iktimad, ya, lagée nyoe. Kalau nyoe ka na tanda, peue na tanda? Biasa jaroe meunyoe lam teungeut teuh, imeu'en ureuëng galak. Ka jeuet keu ragu ya, ka lagée dan, ka lagée woki keupada dan. Rawahu Syaikhan, geuriwayat hadis nyan lé Syaikhan, illa qauluhu salasan, kecuali kheun nyang hadis lafaz yaghsilaha salasan. Nyan hana, yaghsilaha mantong. Fa Muslimun, nyang salasan nyan, nyang na dalam riwayat Muslim. Asyara bima lala bihi ilal ihtimal najasah yadi fi naumiha. Isyarah teuh hadis tersebut mengisyarah Nabi dengan barang nyang ka geuilak Nabi dengan barang kepada mungkin meunajih jaroe pada teungeut. Dalam teungeut ihtimal that najih jaroe. Kan taqa ala mahallil istinja, seperti bahwa jatuh nyang jaroe bak tempat istinja dengan batée. Karena bahwa sungguh mereka itu para sahabat kanu yastanjuna bihi. Nah lah mereka itu selalu istinja batée ureuëng jih meuniet that ié. Dasar rhah batée ngon ié, ngon rhah ié, rhah ék ngon batée. Fa yahsulu lahum taraddud, maka hasil bagi mereka itu ulah taraddud. Ha, jadi meunyoe lagée nyan, bila geutanyoe jinoe hana sunat lé. Hana makruh ka hana sunat dah. Hana dirhah ék ngon batée lah. Nyang di dua kulah, ayah kui hana dua kulah. Apa jana hana dua kulah? Murad bihi ma'u duna qulataini, ié hana dua kulah. Kalau ke lam beujana, lamon lagi. Hana dua kulah sabai cit. Anda kira lam aneuk dueng, hana dua kulah saban cit. Tapi droe-droe cit, bak WC meuseujid nyan, hana troh dua kulah, makruh, ya? Makruh, ha. Nyan meunyoe hasil dan deh bak kebiasaan. Manjeuet, hana keuweu kan. Sabab iék peucék iék si kayém ipo. Lagée nyoe, teungeut kayém dicidok iék. Tacurok jaroe lam purông. Nyan meunyoe ka kayém bagi nyan kan kana tanda-tanda. Nyan hana mahal wéh-wéh. Di kana, leubeh gét sunat. Teuma nyang huköm najih hana huköm. Lagée geupeugah nyan takalon piréng ka gleh. Asai éh sampéng, meunokon maso piréng nyan. Hana takalon ilie, ka geuhuköm suci. Tapi hana teunafi nyan, kana tanda, karena dan tanda pura kheun. Kana ihtimal, ihtimal nyang mungkin najih, nyan hana kheun wéh-wéh bila tajak tasamak cit kadang-kadang na ilie. Kadang na ilie na po. Tapi nyang huköm dasar tetap gaje. geuatô meuseujid, dosa gara-gara geupeubeuet makruh. Di Masjid Raya Banda Aceh. Beuet that. Ka beuet plôk kadang-kadang mangat jih irah keudroe. Gèt ubeuet plôk daripada plôk rayeuk hana tôh lôn pakula. Nyang balong nyan. Nyoe plôk rayeuk hana tôh lôn pakula kadang-kadang rah, jaroe ngon rah ék kadang-kadang imat glok tu culok lom. Ka meunajih ka? Mulakah ka meunajih lom hana beurubah hana tôh lôn pakula. Taneuk rah plôk, taneuk hék that. Nyoe plôk ubeuet ka jeuet rah keudroe. Maka plôk ubeuet lom leubeh mangat droe keunan. Mana tatueng tagok baju. Nyoe sabab kemungkinan najis sika ihtimal. Maka nyoe hana kheun wéh-wéh. Imam nyoe meukarat-karat lagèe haba nyan. Banyak teutumpok rah plôk lah. Cok yue asai-asai lagèe Ghazali peugah asai hana ék lé. Boleh tak mungkin nyoe mungkin jih kan? Wa yulhaqu bit taraddudi bin naumi taraddudu bi ghairihi, wala tazulul karahatu illa bi ghaslihima salasan. Nyan dak ilap. Ini kan? Ha, dan dihubungkan dengan taraddud dengan ni akan taraddud dengan kon nyang teungeut lagèe bunoe peugah. Kon teungeut taraddud, pucit. Ai glo. Ha? Ataupun jaroe, jaroe ka tamat nyoe, tamat jih, watèe tajak taék moto. Taék moto ka tamat tiang moto nyoe jih tu kan. Taék na. Ina ureueng jieb arak na lam moto nyan, nyoe jih. Di jieb arak imat nyan awak pajoh bui. Teuma nyoe bui nyan ka najih peue? Ka najih mughaladah nyan, sama. Nyan muskak. Pura keu masyakkah ka buah nyan, itarah mantong. Itarah jaroe mantong nyan ka taraddud meunoe kan. Ilong taéh hana ataupun hana, tapi bah lheueh taéh moto, tamat-mat nyoe, tamat jih, tabuka nyoe, tabuka jih, dum mai dua. Nyan pun sunat rhah lhèe goe. Watèe taneuk tui seubayang. Tapi bah hana geusunat rhah, meusigoe taéh hana geusunat rhah lantaran nyan. Geutanyoe tabeudôh éh hana tatui seubayang, hana taneuk ceulop jaroe lam pu, jaroe lam nyan hana sunat nyan, hana peue-peue. Tamat bajèe nyoe jih hana sunat rhah untuk mat bajèe. Ha, padahai inan mahal najih cit, kan? Mahal taraddud cit, takot tu meunajih bajèe, tapi hana geupeulara tu keunan hana sunat. Ha, bèk takih untuk bak wudu, untuk wudu hana. Ibadat paléng ka geuyue mantong. Meunyoe taraddud, yôh gohlom ceulop jaroe lam ié, nyang hana trok boh kulah, sunat rhah. Ha, meunyoe hana tarhah, meukruh nyang keu nyan. Mat bajèe pajoh bu hana meukruh. Wala tazulul karahatu illa bi ghaslihima thalathan, kalian ke? Dan hana hilanglah meukruh keucuali deungon tarhah dua jaroe, lhèe lom, lhèe goe tarhah lom. Padahai ihtimal najih gadôh deungon tarhah keu phôn. Tapi meudan meukruh cit, nyang keu tarhah ibat ta'abbud kheun. Ilat duek taboh ilat, nyang hakikat droe ta'abbud tu. Nyoe ka peurintah seubeuna droe. Ha. Kama dzakarahu fi Raudhah 'ani Syafi'i wal ashab. Lil hadis sabab dia. Wal qasdu bis tsaniyah wasilah tatmimut thaharah mantong. Sedangkan tujuan dengan yang kedua dan yang kelhèe itu menyempurnakan taharah. Kan kedua dan kelhèe untuk menghilangkan taraddud. Tetapi meukruh meunyoe hana tapeusuci, sempurna tasuci deungon na dua dan kelhèe. Sama dengan bila sigoe tapeusuci, walau hana lé taraddud, tetapi mantong hana lom até meukruh. Sabab ibadat lagèe geuyue meunan tapeubuet. Ibadat lagèe geuyue, lagèe meunyoe ilat di asèe tujoh goe, apa tujoh? Sigoe dua goe tarhah, gohlom sép. Padahai ka tapeuleueh runoe, yue muhang gadôh najih sigoe dua goe tarhah. Tapi lantaran geuyue rhah tujoh, payah beutôi tujoh, baru sah rhah. Nyoe baru sah rhah, beuna lhèe. Mana adak ka gadôh najih deungon sigoe, payah rhah dua goe treuk, mana sempurna ibadah. Sabab syarat jih beuna lhèe goe rhah. Baru gadôh meukruh. Qala fi Daqaiq, meunan geupeugah lé Nawawi deungon kitab Daqaiq. Ihtaraza fil ina'i anil birkah wa nahwiha. Keluar daripada bejana, daripada kulam dan seumpamanya kulam. Wal muradu ina'un fihi duna qullataini. Dan beuna meukeusud itu bejana nyang peudayanya itu hana troh dua boh kulah. Jadi meukeusud deungon bejana, bejana nyang hana troh dua boh kulah. Baik lé meunyoe kulam, seumpama kulam mon. Taceulop jaroe lam mon, taceulop jaroe lam kulam, hana troh dua boh kulah. Nyan jeuet, hana meukruh. Ya. Kuriha ghamsuhuma fil ina'i. Nyang ina lam mata nyan adalah makna jih beujana nyang hana troh dua boh kula. Fil ina. Al murad bihi ma'u duna qulatain walau fi ghairi ina kama asyara ilaihi syarih. Teuh kheun syarih, wal muradu kheun syarih. Yo, yo, yo. Berarti meunoe peugah. Dipelihara dengan kait unak daripada kulam dan seumpamanya kulam. Kulam, laôt, krueng. Nyan hana payah ceulop. Jadi bermula meukeusut dengan ina adalah ina yang padanya ina di bawah dua boh kula. Ha. Jadi meunyoe ina nyang ka troh dua boh kula, saban lagèe kulam cit. Cuman kulam nyang hana troh dua boh kula, saban lagèe ina cit. Nyang hakikat droe, ina keubiasaan beujana, keubiasaan hana troh dua boh kula. Sedangkan kulam ngon krueng ngon laôt, jareueng laôt nyang hana troh dua boh, kulam nyang hana troh dua boh kula, kulam reunang. Hana troh dua boh kula ié nyan kulam reunang sidom. Kulam reunang ureueng. Jadi nyang meukeusut jih adalah beujana nyang hana troh dua boh kula, nyang meukeusut beujana. Nyang keuluwa daripada nyan beujana nyang ka troh dua boh kula. Jadi birkah meukeusut nyang ka troh dua boh kula. Walau beujana. Beujana nyang meukeusut nyang hana troh dua boh kula, walau kulam. Fa in tayaqqana tuhrahuma lam yukrah ghamsuhuma. Nyang keujeuet lôn tanyong peue idéh likot, ya. Yaghsiluhuma apa? Yaghsiluhuma tadi, ya. Nah, di bunoe, iza istaiqadha ahadukum min naumihi falam yaghsil falam yaghmus. Nah, nuskah yaghmis. Yaghmis, ya? Nah. Fala yaghmis, nah, kitab lôn, fala yaghsil yadahu fil ina. Nah, jih cit yaghsil, irah meunan cit, lop cit. Lam matan Minhaj lagèe balek na, wa kuriha ghasluhuma qabla ghamsihima. Jadi wa kuriha ghamsuhuma qabla ghaslihima. Nyan nyang beutôi. Kuriha ghamsuhuma fil ina'i qabla ghaslihima. Nyan nyang beutôi. Inoe kitab lôn nyan. Nyang balek, kita balek, balek-balek bak tuléh tu. Nyan bukan salah ureueng peugah kitab, salah ureueng tuléh. Kadang-kadang nyang tuléh nyoe hana menguasai kitab. Maka meusilap-silap teumpat geutuléh. Meunyoe tayakin suci, berarti hana meukruh ceureulob. Nah, meunyoe tayakin suci, hana meukruh ceureulob. Bagi lagèe geutanyoe taéh jinoe. Nyan di taéh na ié luweue panyang lom. Na ié luweue panyang, na ié luweue kolor lom ié luweue panyang. Nyan tarah ék pih gleh, kon gleh na ié. Atau meunyoe istijmar, mahal istijmar kan geupeumeu'ah bak droe mantong. Meunyoe tamat inan tabahô laén, bulut inan tabahô laén kan najih. Jadi diculok-culok keunan, najih bantai, najih nyoe, najih meunyoe tateupeue na. Tapi meunyoe hana tateupeue, nyan bantai nyoe jih hana sunat rhah. Nyang sunat rhah jaroe. Sama mungkin tu, dia culok jaroe dapat bantai. Boleh sunat rhah bantai, pun sunat rhah jaroe. Nyan bèk tanyong. Ha, nyan nyang ibadah teuh ka geuyue nyan tapeubuet. Nyan na kieh-kieh keu ngon ulèe, ibadah keu ngon akal, bukan ngon akal. Kan nyan dah ukur pakai birkah. Justru nyang tayakin je teucudok ju. Tayakin na cudok ju mangat gleh. Sebab tak bèk mubah ié kulah dengan lapan jaroe tanyoe. Empat lagu. Ah, nyang keempat lagu. Inoe kan. Meunyoe teuh ka yakin suci, ka yakin suci, nyan trok dan najih hana geucok geumat dan. Nyang lahé asai-asai suci. Ha, asai suci. Óh lheueh nyan teuh ka talahé ka peurokon ka tayakin najih. Ha, teungoh asai ka tadan suci ka, lheueh tadan geuyue dan suci sampai nyang suci-suci. Keupeue? Keupeue bak najih? Bak atra nyang ka tayakin najih, ka seb óh tadan suci, watée tadah. Bak atra nyang tayakin suci, beutayakin najih baru meunajih jih. Ya, keupeue keu nyan? Nyoe adalah untuk geupeulara daripada wéh-wéh syaitan. Geubri keuseumpatan wéh-wéh keupada syaitan. Sabab meunyoe bak ibadat, meunyoe bak peunajih sesuatu, aki peuragu sabe. Lheueh taseumayang, sang ka hana beutôi takheun Fatihah. Lheueh taseumayang, sang ka hana keunong bara tarah bak mieng. Maka anggota seumayang nyang ka lheueh tarah anggota nyan muka, ka tarah jaroe, nyan bila ragu, bila syok teuh, na lapang nyang keunong, nyan asai-asai ka lheueh tarah kira. Tapi meunyoe apabila teungoh tarah, ragu teuh asai-asai gohlom tarah. Pakon? Sabab meunyoe ka lheueh tarah, nyang zahir ka seuleusai. Meunyoe gohlom tarah, hana zahir ka seuleusai. Memang inoe baru tarah, kadang keunoe gohlom, sabab gohlom abéh tarah. Tapi meunyoe ka abéh tarah, kadang pinah keupada laén, nyoe nyang zahir geucok zahir. Keupeue bak nyang ka lheueh tarah geucok zahir? Bak teungoh tarah geucok asai. Karena meunyoe apabila bak ka lheueh tarah geuyue cok nyang asai lom, nyoe membawa kepada keuseumpatan untuk ipeuwéh lé syaitan. Kayém that syaitan jipeugah ibadah geutanyoe, dari peubuet pansa tawai dong. Sampai lalu mahal lheueh seumayang. Nyoe taseumayang, meunoe hana kuniet, seumayang di lom. Meunoe hana gak kusujud, seumayang di lom. Maka asai ka lheueh seumayang ka lheueh juga lah. Asai ka lheueh seumayang ka seuleusai, supaya bina keuseumpatan untuk syaitan. Mana jih, mana jih? Ha. Mana jih? Kiban mana jih? Asai-asai sika suci, jah nyoe suci. Nyoe kai peugah, nyang ka lheueh dicak kadang bunoe ka hana dineuk. Meunyoe geujak cok, oh, meunyoe geujak cok, bisi jih geujak mat lagée dan teuh, dan teuh ka. Nah, asai suci, watée dan teuh najih, hana memberi faedah. Asai najih, dan teuh suci ka memberi faedah. Nah, ék tarah, meunyoe geupeuyakin beusuci, beuyakin teuh suci, nyan surah seupôt beuh, nong tinggai sineuk treuk, aneuk bayam. Lalu kiek punggong, tinggai teuh keunan, ya. Ya, tak, jadi pada tadi sembahyang tengok, payah na santai. Dia santai, peuduek ceureumen. Ni tapi kui ceureumen, tadong santai lom. Puna tinggai ni bayam, puna. Nyan meunyoe geupeugah huköm nyan masyakkah. Kiban, ka dan ju ka lheueh. Nyoe ka lheueh dinoe kurang. Ka bek lah mandum. Ka bek dah. Hana peureulée keu nyan, hana peureulée keu yakin. Bak niet meunyoe ka lheueh seumayang hana faedah teuh lé. Meunyoe lam seumayang nyan meunyoe ragu bak niet meubri faedah. Tapi meunyoe buet laén, asai ka lheueh tapeubuet hana leungkap buet nyan, nyoe hana meubri faedah cit. Bak uduk lagée nyan cit. Dalam ianah ya, ta'arud asal dan zahir. Pendapat kuat, kuat asal. Asal suci. Pendapat yang kedua, kuat zahir. Tapi inoe ka kuat zahir. Keu menurut makam. Kalau peugah bunoe. Na asal bila menentang asal ngon zahir. Nyoe soe kuat? Menurut tempat. Nyoe bak asal-asal najih, nyoe kuat zahir. Tapi meunyoe bak asal-asal suci, bak asal-asal suci pun kuat zahir. Bak asal-asal najih, asai-asai najih. Oh, ya, awai najih, asai-asai najih. Nyoe pun na gleh kurah pun hana. Nyang geucok, nyang zahir. Gleh, ka gleh laju. Oh, ni asai suci. Asai suci. Lheueh asai suci, lahé meunajih. Teucontoh ijai, peungai lé aneuk miet. Aneuk miet toh iek, ureueng jép arak. Ha. Nyang lahé ka meunajih. Nyoe geucok asai. Ha. Jadi mupat-pat. Jadi asal pun asal mutayakan ngon zahir. Nyoe adalah soe mukaddam menurut tempat, menurut menurut tempat. Kebanyakan pendapat yang muktamad geucok asal. Nah, nyang peugah kebanyakan geucok zahir. Nyang khilaf bak le hana le teuh. Meunyoe lam furu' nyan tergantung peue masalah. Takalon bagi bang fatwa. Asai-asai ruti suci. Peugah gob ka iboh kapah bui. Laju-laju. Teumpat asai suci. Nyan peugah cerita Saidina Ali tu. Dia peugah, pajoh, nak pajoh ruti nanggroe Syam, tak ada sahabat lain, pakon pajoh ruti nanggroe Syam. Hai peugah ruti nanggroe Syam keu peungawét jih jiboh kapah bui. Malah ruti nyoe na iboh kapah bui. Nyan na tateupeue. Ka ju bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Allah nyang teupeue. Tapi mana teupeue pajoh ju. Nyang keumakai nan, bila ada sesuatu buet, nyoe vaksin nyoe pun ribu, bukan buet vaksin ju na peue-peue. Mam nyoe kai peugah lé tukang peugah vaksin nyoe peugah ribu, kiban vaksin nyoe ju, mati kai peugah ribu. Meunyoe dan meutai peungeut, meubaik dah pakai tanyoe nyan hom. Atau macam-macam. Masalah peugah ruti martabak nyang boh manok Australia, dadum cok gaya matai teuk nyan. Nyan cok suci. Meunyoe cok suci, meunyoe yakin nyang najih. Yakin ka na ék dah kheun. Ka meukumat ék nan, nyan ka najih. Meunyoe teuramah. Meunyoe teuramah ék tapi, meunyoe teuramah bah hana ék, na peue cit. Tatok aju bak deunah hana ék, takui aju. Taböh aju keudeh. Hana keunong nyang meu-ék keunan. Na peue-peue. Hana taeu na duroh dhôi ék keunan, na peue-peue. Maka jeuet tasampôh ék aju ngon peue laén, na tatok aju bantang hana ék, tabuka aju. Garuh keunan. Sabab boh manok jareueng that nyang meudabong ék meusaboh jareueng that. Paling-paling, oh, cit, cit. Ya. Ha. Sebab nyoe kan nyang tik kan bak tanya jawab, kan? Nyang kita sana baru je. Anak mati hana payah beuhalo dak di Ustaz Jok ya kan. Jadi langsung tayong trok i rumoh, trok manok lé inong. Roh itiek kulét boh manok lam pingan atau pingan nyang ka kuto-kuto nyan na ie. Nyan ka ragu tu. Nyoe na sang na ék manok bak. Meunyoe sang hana, cit hana. Hana. Tapi meunyoe takalon ék nyan bèk tapeuhana ragu, pura-pura hana eu. Nyan meusaboh pingan bèk tara. Nyoe nak boh manok ka putéh dari ék nyan. Dan dah peusang nyan asai-asai hana. Puasa hana ka putéh. Jadi bèk meurah that. Bèk, peue kheun apa tu? Dia meurah that. Weh, weh that. Nyang bèk tadol kheun. Dia tak gleh, gleh, gleh. Oh, nyang kali keunong ék hana tatupat. Hana teuntèe boh manok nyoe, hana teuntèe keunong ék. Oh, tapeureulèe na cit. Di boh manok hana teuntèe na keunong ék bak teumpat taplueng geutanyoe. Lé tapue hana teuntèe lom. Hana teuntèe keunong ék nyang bak tamat lé geutanyoe. Nyang geutanyoe meukawen ngon peurumoh mantong pun na maram dan sidroe nan. 100 droe ureueng, ha? Ka jeuet meukawen lé. Ka jeuet meukawen laén ju. Meukawen ju, meukawen ju. Sabab na penting kubah sidroe mantong meukawen. Maka bèk tamat ragu meunyoe tateupeue manok nyan na pernah keunong ék. Bena keunong ék wéh peulét jaroe, maka bèk tagusuk mandum, takubah wéh peulét jaroe, nyang keuh bak takubah di tanyoe nyan nyang keunong ék bunoe. Ha, jadi jeuet lagèe nyan, nyang keuh inong nyan nyang takubah sidroe, nyang keuh peurumoh nyang marang tanyoe. Laén meukawen ju. Tapi timbangan 100% ngon jaroe ureueng teungeut boh manok nyan, ya, sehingga kiban? Na rhah boh manok, karena taradud. Hana, hana macam kata boh manok. Jih keu kayém kheun. Boh manok kayém keunong ék, tetapi nyang meusaboh ban saboh keunong ék, nyoe jareueng. Maka meunyoe tarhah hana tatupat rhah. Rhah mandum boh manok, jadi meunyoe tarhah mandum-mandum boh manok nyang masyakah. Rhah dua krek jaroe hana masyakah. Mandum boh manok payah tarhah, 1000 boh manok, 1000 boh payah tarhah. Ureueng meukat baru dapat keuhek keuh. Nyoe kiban jih geupiléh ju laén, nyoe hana ék, hana ék, hana ék piléh. Nyoe hana ék nyang geurhah. Baru geupeugah meusapat keudeh. Meunyoe geutanggong musyakkah, sabé bèk beuet peue-peue. Bèk aula mungkin, ihtiyat ke. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.